la schtroumpfette. Je compte gourmand, parce que je suis toujours gourmand, moi. Yeah, my great name is Rudanam. Yeah. Bah oui, évidemment, en PO. Smurf, smurf, smurf. Smurf, smurf, de smurf van de smurf, de smurf. De smurf, smurf, de... Smurf. De smurf. Je ne sais pas. Dat weet ik niet. Una puffetta l'aveva fatta Gargamella. Prima aveva i capelli neri, poi è diventata bionda. Achouf! Ah, schtroumpf! Ça me rappelle le voyage de mon père, c'est lui qui m'a ramené des BD. Van als ik geboren ben, bijna 50 jaar geleden. Nee. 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 Non. Parce que c'est une bombe. La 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 la